Allen Ginsberg fue un poeta norteamericano nacido en Newark, New Jersey, portavoz de la Beat Generation de los años 50, cantor del America Underground y voz de vagabundos y marginados. Su libro Aullido constituye una crítica furiosa contra las falsas esperanzas y rotas promesas de la historia de su país. Allen se crió en Paterson, New Jersey. Fue el segundo hijo de un padre socialista que enseñaba en la escuela pública y una madre comunista nacida en Rusia que escapó del terror cosaco en 1905. De niño, su mamá, a quien le hicieron una lobotomía en un manicomio donde murió, lo llevaba a reuniones del Partido Comunista. Allen decía que el compromiso político de su madre lo estimuló a estudiar Derecho en la Universidad de Columbia. Ahí conoció y se hizo amigo de Jack Kerouac, William Burroughs y otros. Y fue cuando decidió dejar de hablar con un cráneo hueco y dedicarse a la vocación de poeta. Allen fue expulsado de la universidad porque un administrador sospechó que tenía una relación homosexual con Jack Kerouac. En una ocasión, Allen intentó seguir una carrera normal, consiguió un trabajo en una agencia de publicidad y emprendió una campaña para vender el dentrífico Ipana, pero de inmediato abandonó ese mundo. La esencia de su vida era desafiar a la autoridad y hacer pedazos lo convencional. Le encantaba retar y burlarse del sistema. Una vez le pidieron describir sus creencias políticas y él contestó con 2 palabras: desafío absoluto. En el otoño de 1955, cuando leyó Aullido por primera vez en el Sixth Gallery de San Francisco, electrizó a todos los presentes. A él le sorprendieron mucho que ese poema, que no pensaba publicar, pasara a ser el toque de clarín que puso en marcha a la juventud rebelde de todo el país. Al gobierno le dio una cólera terrible. Le echó la policía encima a Ferlinghetti por publicarlo y venderlo y lo llevó a juicio por obscenidad. Cuando ganó en el juicio, Aullido, que celebraba la enajenación, la rebelión, la sexualidad y el amor, recorrió el país uniendo a los rebeldes. Los poetas reconocidos también detestaban a Aullido y a Allen. Su poema, que rompió toda convención y las ideas que propuso sobre la poesía, cambiaron la poesía para siempre. Allen descartó todas las reglas sobre metro y ritmo y dijo con mucha alegría que el ingrediente más importante de la poesía era la sinceridad, que un fragmento de pensamiento podía ser una estrofa y que la experiencia de cualquiera podía ser un poema. Dijo que el ritmo y el metro podían ser la lengua de la calle o las notas de un saxofón, que la vida de cualquier ser humano podía ser la materia de la poesía. Allen ayudó a sacar a la poesía de las aulas académicas para que todo mundo disfrutara de ella, no solo leyéndola y escuchándola, sino escribiéndola. De repente, la poesía pasó a ser un medio por el cual las masas podían expresar sus ideas sobre la vida, y la poesía llegó a ser una parte importante del movimiento. Después de la publicación de Aullido, Ginsberg se volvió más desafiante. No hubo movimiento importante de oposición del que no fuera parte. Combatió el racismo a muerte y trabajó con poetas negros como Amiri Baraka y Bob Kaufman, y músicos de jazz como Charles Mingus, Elvis Jones, Don Cherry y Thelonious Monk, para unir a blancos y negros. Luchó por los derechos civiles y cuando empezó la guerra de Vietnam organizó protestas y un movimiento en contra. En 1968 fue arrestado en Chicago durante la convención del Partido Demócrata. El 1 de mayo de 1970 lo rociaron con gas lacrimógeno en una protesta convocada en Yale por el partido Pantera Negra. Su arte alcanzó proporciones legendarias por atacar el militarismo yanqui, el materialismo craso, la violación de países oprimidos, el racismo, la rebelión juvenil de los años 60 y de su cultura, y desafió con gusto y audacia los valores de importantes personalidades del mundo cultural de ese entonces, como Bob Dylan, Ken Kesey, Andy Warhol, John Lennon, Yoko Ono, Charles Mingus, Abbie Hoffman y muchos otros.
que a su vez trabajaron con él más adelante y fueron influenciados por su trabajo y activismo político. El reflujo de la década de los 60 no menguó a Allen. Empezó a recibir elogios y reconocimiento, pero eso no lo llevó a la normalidad. Lo nombraron miembro de la Academia Americana de Poetas y del Instituto de Artes y Letras. En 1973 obtuvo el Premio Nacional del Libro por su libro The Fall of America, Poems of These States. 1965 a 1971 y fue finalista del premio Pulitzer en 1995 por su libro Cosmopolitan Greetings, poemas de 1986 a 1992. Escribió poemas que desenmascararon y condenaron las atrocidades que cometía el imperialismo yanqui aquí y por todo el mundo. Escribió sobre Shah de Irán y participó en protestas contra él. Escribió sobre los crímenes de Estados Unidos en Centroamérica. Condenó la energía nuclear, atacó a la guerra contra la droga por ser en realidad una guerra contra el pueblo con características fascistas. Denunció el papel de la CIA en el narcotráfico, primero en el sudeste asiático y después la conexión entre la Contra y la coca. Lo hizo en poemas como CIA Dopes Calypso, NSA Dope Calypso, y terminó la trilogía de los Calypsos en 1991 con Just Say Yes Calypso, una devastadora condena de la guerra del Golfo que termina así: cuando ondeen una cinta amarilla y una bandera aceitosa, di sí o te acusarán de maricón. Por su activismo poético y político, el director del FBI, J. Edgar Hoover, lo consideró un enemigo de la seguridad interna. En 1965 dijo que Allen era un peligro para el presidente de la nación. Según él, Ginsberg era potencialmente peligroso y un subversivo que ha demostrado inestabilidad emocional, por ejemplo, residencia e historial de trabajos inestables y comportamiento irracional y suicida. También lo acusó de haber manifestado fuertes y violentos sentimientos contra Estados Unidos y de una inclinación violenta y antipatía hacia el orden social y el gobierno. No importaba que Allen era budista y que el pacifismo era un importante aspecto de su vida. Muchas veces le tendieron trampas para arrestarlo por cosas de droga. Allen les contaba a sus amigos que en la casa tenía una pila de 1 metro de documentos del FBI sobre él. Hasta los primeros años de la administración Reagan, Allen estaba entre las personas que la Agencia Estadounidense de Información consideraba inadecuadas para desempeñar funciones como voceros del gobierno en el extranjero. Es un mérito de Allen que siempre que contaba de la persecución de la que era víctima decía que la persecución de artistas y activistas negros era peor. Es difícil seleccionar una obra de Allen que ponga al desnudo la esencia de su labor poética. Hay mucho de qué escoger. Fue un artista prolífico, publicó por lo menos 16 colecciones de poesía y una cantidad similar de prosa, 2 libros de fotografía y por lo menos media docena de grabaciones con diversos músicos. Desde 1977, Allen trabajó con Bob Dylan y el Rolling Thunder Revue, el Clash en el álbum Combat Rock, Patti Smith, Sonic Youth, Kronos Quartet y Phyllis Glass. A fines de la década pasada, Allen enseñó en la Universidad Columbia y a principios de esta en el Brooklyn College. Indudablemente el sistema esperaba que en el invierno de su vida se calmara y se tranquilizara. Sin embargo, siguió arremetiendo contra el sistema y todo lo que representa. Sus últimas obras atacaron la política de crueldad, la guerra contra los pobres y las mentiras e hipocresía de la clase dominante. Trabajó con Ed Sanders para agregarle nuevos versos al himno tradicional religioso Amazing Grace sobre la situación de los sin techo. Allen sabía a ciencia cierta que los mandamases de este país, es decir, de ese país de Estados Unidos, son gente que se dice cristiana, pero odia a los pobres y que demuestra una inteligencia satánica para atacar a los pobres. A principios de 1995, Allen escribió una potente respuesta a Newt Gingrich
y el contrato con América de los republicanos. El poema titulado Balada de Esqueletos contiene las siguientes estrofas. Dijo el esqueleto militar, compra bombas estrellas. Dijo el esqueleto de clase alta, mata de hambre a madres solteras. Dijo el esqueleto subdesarrollado, envíame arroz. Dijo el esqueleto de las naciones desarrolladas, vende tus huesos para ser dados. Luego grabó la balada de los esqueletos con Philip Glass y Paul McCartney y recorrió el mundo. El director de cine Gus Van Sant hizo una poderosa grabación de la obra que estuvo entre los videos favoritos de MTV y que después se presentó en el Festival del Cine Sundance. Allen nunca dejó de hacer llegar sus rayos de luz a nuevas generaciones de rebeldes. En una entrevista reciente le preguntaron qué haría si hoy, en esta época oscurantista, tuviera 20 años. Allen respondió sin vacilar que le encantaría escribir un aullido o dos sobre el presente. Dijo que ojalá algo bueno resultara de la situación actual en el sentido de refrenar el poder de Estados Unidos para joder al mundo. También dijo que habría que salvar el alma de la nación y que para eso sería necesario incluir en el poema una lista de los pecados cometidos por Estados Unidos aquí y por todo el mundo, como derrocamientos de gobiernos, invasiones, guerras, la masacre de indígenas, la esclavitud y continua opresión de los negros. Y concluyó, el gobierno es manipulador y lleno de hipócritas que huyen de los verdaderos problemas de la ecología, la sobrepoblación, el sufrimiento de las clases bajas, la bancarrota del sistema médico, la gente sin techo, la desnutrición, la división entre las razas y la cuestión de la droga. Con toda la demagogia y confusión, la poesía se destaca como el único faro de la razón, un faro de claridad individual y lucidez en toda dirección, ya sea en internet, en cafés, en simposios o aulas universitarias. La poesía y su vieja compañera la música es un medio de comunicación que no controla el establishment. Los que estuvieron al lado de Allen antes de morir dicen que escribió poemas febrilmente hasta el derrame cerebral que lo llevó al coma. Allen Ginsberg se fue en 1997. Por suerte tenemos un legado vasto que vamos a leer y releer y releer y escuchar y otra vez escuchar. Howl for Carl Solomon. I saw the best minds of my generation destroyed by madness, starving, hysterical, naked, dragging themselves through the Negro streets at dawn looking for an angry fix. Angel-headed hipsters burning for the ancient heavenly connection to the starry dynamo in the machinery of night, who, poverty and tatters and hollow-eyed and high, sat up smoking in the supernatural darkness of cold water flats, floating across the tops of cities, contemplating jazz, who bared their brains to heaven under the L and saw Mohammedan angels staggering on tenement roofs, illuminated, who passed through universities with radiant, cool eyes, hallucinating Arkansas and Blake light tragedy among the scholars of war, who were expelled from the academies for crazy and publishing obscene odes on the windows of the skull, who cowered in unshaven rooms in underwear, burning their money in wastebaskets and listening to the terror through the wall, who got busted in their pubic beards returning through Laredo with a belt of marijuana for New York, who ate fire and paint hotels or drank turpentine in Paradise Alley death, or purgatoried their torsos night after night with dreams, with drugs, with waking nightmares, alcohol and cock and endless balls, incomparable blind streets of shuddering cloud and lightning in the mind, leaping toward poles of Canada and Patterson, illuminating all the motionless world of time between.
peyote solidities of halls, backyard green tree cemetery dawns, wine drunkenness over the rooftops, storefront boroughs of tea-head joyride, neon blinking traffic light, sun and moon and tree vibrations in the roaring winter dusks of Brooklyn, ashcan rantings and kind king light of mind, who chained themselves to subways for the endless ride from Battery to Holy Bronx on Benzedrine until the noise of wheels and children brought them down, shuddering, mouth-racked and battered, bleak of brain, all drained of brilliance in the drear light of Zoo, who sank all night in submarine light of Bickford's, floated out and sat through the stale beer afternoon in desolate Fugazis, listening to the crack of doom on the hydrogen jukebox, who talked continuously 70 hours from park to pad to bar to Bellevue to museum to the Brooklyn Bridge, a lost battalion of platonic conversationalists jumping down the stoops, off fire escapes, off window sills, off Empire State, out of the moon. Yakety-yakking, screaming, vomiting, whispering facts and memories and anecdotes and eyeball kicks and shocks of hospitals and jails and wars, whole intellects disgorged in total recall for 7 days and nights with brilliant eyes, meet for the synagogue cast on the pavement, who vanished into nowhere Zen, New Jersey, leaving a trail of ambiguous picture postcards of Atlantic City Hall. Suffering Eastern sweats and Tangerian bone grindings and migraines of China under junk withdrawal in Newark's bleak furnished room, who wandered around and around at midnight in the railroad yard, wondering where to go, and went, leaving no broken hearts, who lit cigarettes in boxcars, racketing through snow toward lonesome farms in grandfather night, who studied Plotinus, Poe, St. John of the Cross, the Book of the Dead, telepathy, and Bop Kabbalah, because the cosmos instinctively vibrated at their feet in Kansas,